yang laki nih orangnya pangutan, yang laki ini orangnya pemberisik bener. Banyak malam kan bahari kita cibuk banyu nih, turun cibuk banyu ke semua itu hutan aku jadi bila malam siang-siang aja nang bini kada kawa banyu kita habis nah ada kayak apa aja aku artinya pokoknya aku takutan masa nang bini nang turun pangutan bener kamu munyakan nang bini nih aja nang bini mau nikam nih pangutan aja baik ditatak aja sudah ampun nikam tuh aja nang bini nih akhirnya apa nah esoknya nang bini tulak nang laki tulak membanjur nih bulik membanjur hanya nang bini belum datang lagi di rumah bulihan haruan Mbah Haruan tadi ditataknya oleh nang laki kepalanya nih digantungnya di atas lawang datang nang bini oh abahnya aja kepala apa nih bergantung di tengah lawang nih aja nang laki menyautin di dalam ya iya tuh jika menyuruh menatak tatak lihat ya nah bergantung tuh aja nang bini bermata sekalinya aja makanya panjang kadap-kadap aja melihat bermata jadi jenong bini aku tahu soalnya ada matanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wan nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucap Alhamdulillah Rabbil Alamin. Malam ini kita kembali dapat berkumpul diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala taufik dan hidayah sehingga kita dapat melaksanakan kegiatan kita sebagaimana biasa, yaitu kita membaca surah Yasin, kemudian bertahlil, berzikir, kemudian kita hadiahkan pahalanya kepada kuitan-kuitan kita, kepada keluarga-keluarga kita, kepada kaum muslimin dan muslimat yang mana yang sudah mendahului kita. Salawat dan salam sama-sama kita ucapkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucap Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Karena dengan ucapan salawat itu jualah maka kita termasuk daripada orang yang menempatkan Rasulullah di dalam hati kita. Nah bahwasanya rumah nang sering dibacakan salawat maka Rasulullah pun datang ke rumah. Jadi kalau rumah kita rancak kita mengucap salawat maka Rasul pun datang ke rumah itu. Rancak bacai maulidan maka Rasul pun datang. Begitupun juga dengan hati kita. Maka haruslah kita isi dengan salawat. Kita isi dengan Rasulullah supaya Rasulullah datang juga ke dalam hati kita. Nah, kemudian lanjutan daripada kajian kita di minggu yang telah lalu yaitu masalah sholat jenazah. Sudah kita baca di minggu yang lalu bahwasanya sholat jenazah itu rukunnya ada 7. Sudah selesai kita membahas masalah rukun sholat jenazah yang 7 itu. Nah, Kemudian jikalau terkemudian si makmum, nanti terkemudian ini terlambat makmumnya daripada imamnya dengan satu takbir, tertinggal sekali takbir daripada imam, terdahulu imam Allahu Akbar pertama nang niat, lalu tuntung imam baca Fatihah, lalu takbir yang kedua Allahu Akbar. Nah maka kita beluman lagi bertakbir terlambat sampai bila hingga sampai masuk imamnya pada takbir yang lain, sampai imam tadi bilanya imamnya sampai sudah takbir yang ketiga kita masih nang satu hanya, nah, maka batalah sembahyangnya si makmum tadi. Nah, apabila kada ada ujurnya, kada ada halangannya, karena mengikut imam pada sembahyang mayit itu tidak nyata melainkan pada segala takbir juga. Nah jadi kan kalau sembahyang lain kan rakaat,
Kalau sembahyang takbir ini nang ketahuan tertinggal daripada imam itu cuman lewat takbirnya. Maka apabila sampai ketinggalan lebih dari satu takbir, artinya mun satu kada apa-apa ketinggalan, tapi bilanya imam sudah masuk di nang berikutnya artinya pacangan dua nih tertinggal, nah maka itu batal sembahyangnya si makmumnya itu. Jadi jangan sampai ketinggalan sampai 2 kali takbirnya. Itu apabila inya kada ada ujurnya, artinya kada ada halangannya. Seperti apa ada halangan tuh? Seperti lupa, kada ingat lagi mahayal nih. Bertakbir pertama tadi kemana-mana, rupanya mahayal kada ingat lagi sudah. Timbul imam salam sudah. Itu kada apa-apa. Kalimpatan nih saat sembahyang jenazah aja nih setumatnya. Itu sampai mahayabang juga umpama nih ke situ ke sini kan setumat bener nih sembahyang jenazahnya. Ada berapa menit? Ada juga nang 2 menit lah dilawasakan. Ya Allah sembahyang jenazah setumat benar Fatihah, sholawat, kemudian doa tadi, doa pulang, salam sudah. Nah, jadi setumat benar itu. Jadi kecuali karena ujur maka itu kada batal, artinya silahkan tarusakan aja. Tapi kalau yang batal ini tentu bahasa aja. Dan jika terdahulu si makmum atas imam, nah kita paling pulang makmumnya berdahulu, imam belum lagi, ini berdahulu sudah dengan satu takbir. Ini sekali takbir nih, Allahu Akbar yang pertama, imam belum untung baca Fatihah, selawat sebenarnya sudah ada takbir jadi nang kedua berdahulu inya. Nah, Allahu Akbar nya nang kedua. Maka ia adalah batal sembahyangnya. Nah, maka kada batal sembahyang makmum tadi pulang. Kalau nya sembahyang kita nang biasa sampai 2 rukun atau 1 rukun aja mendahului daripada imam, maka batal sembahyangnya berdahulu. Mendahului pada imam. Tapi kalau nya sembahyang jenazah terdahulu 1 kali takbir daripada imam, maka kada batal sembahyangnya. Melalain aja pulang nih. Belum berdahulu pada imam. Nah, kada ini aja suruh menjadi imam. Macam-macam. Nah, adapun nang masbuk. Nah, kayak apa nang masbuk? Orang sudah dua kali takbir, kita hanya aja hendak 4 kan masbuk nanya nih. Nah, maka hendaklah dibacanya Fatihah kemudian daripada takbir nang pertama. Nah, jadi langsung harus baca Fatihah. Kan semalam kita tahu loh Fatihah itu boleh membaca di antara 4 takbir itu. Nah, jadi membaca Fatihahnya itu boleh mana kada turun nih di minggu lalu. Memiliki rukun, salah satu rukun daripada sembahyang jenazah membaca Fatihah. Tempatnya membaca Fatihah itu boleh di antara 4 takbir itu. Baik itu inya di nang keempat di andaknya, atau di nang kedua, atau di nang ketiga. Nah, cuman yang biasanya kita di nang pertama. Ya Allah, Allahu Akbar pertama maka kita baca Fatihah. Cuman kalau nya dibaca di rakaat di takbir nang kedua, maka terkumpul lawan salawat. Nah, kalau salawat lawan doa tuh kada kau dipindah-pindah. Salawat di takbir nang kedua, doa mendoakan si mayit di takbir nang ketiga. Adapun doa nang keempat itu sunnah. Kalau doa nang ketiga wajib, salawat wajib, Fatihah wajib. Pembacaannya nih lawan salam, pembacaan lawan takbir. Nah, cuman ma'andak Fatihah boleh di antara 4, ma'andak salawat wajib di nang kedua, ma'andak doa wajib di nang ketiga. Apabila inya ma'andak Fatihah di takbir nang kedua, maka otomatis tak kumpul lawan salawat. Karena salawat wajib diandak di nang kedua. Nah, apabila tak kumpul dua itu boleh dilupakannya nang mana aja berdahulu. Bolehnya membaca Fatihah berdahulu, bolehnya membaca salawat berdahulu. Takbir pertama Allahu Akbar berani aja nih. Nah, karena kada sunnah membaca doa iftitah, ada sunnah juga membaca surah. Nah, maka nang pertama punyanya berdiam aja, kemudian di nang kedua nyarinya membaca Fatihah. Nah, maka itu boleh, baik itu diandaknya di nang pertama ataupun diandaknya di nang kedua, selawat dulu hanyar Fatihah itu boleh. Nah, lalu masalahnya di sini apabila inya masbuk, apabila masbuk ketinggalan nih daripada takbir imam, maka hendaklah dibacanya Fatihah
pada rakaat pada takbir nang pertama. Dan jika ada imamnya itu di dalam takbir yang lain sekalipun, nah meskipun imamnya mandak Fatihah di takbir yang lain, tapi inya nang si masbuk tadi harus mandak takbirnya di takbir nang pertama. Itu apabila kita masbuk. Nah, artinya si imam sudah dua, sudah Allahu Akbar. Nah, kemudian kita hanya datang atau sekali takbir lah kita tertinggalkan masbuk orangnya. Karena sembahyang jenazah ini kan kada kayak sembahyang nang ada sujud lawan rukuknya di takbir aja, itu pun kita ada tahu juga nih takbir nang keberapa sudah bila kita hanya datang. Nah, jadi kita mau umpati lawan imamnya aja. Nah, bila kita hitung bilanya dua aja kita memperdapati, berarti dua kita ketinggalannya. Dan lagi gugurlah Fatihah daripadanya, tetapi hendaklah dibawanya kemudian daripada salamnya imam akan yang tertinggal daripada takbirnya itu. Nah, jadi bilanya sudah salam imam, berapanya ketinggalan takbir tadi? Bilanya dua. Sama aja kayak anu juga, sembahyang anu juga. Bila kita ketinggalan 2 rakaat, berarti ini 2 kali takbir juga. Kita masbuknya nih daripada takbirnya. Dan juga dibacanya bacaannya. Nah, sesuai aja bacaan apa nang di takbir nang ketiga, apa bacaannya di takbir keempat apa nang bila kita ketinggalan. Dan lagi sunnah bahwa jangan diangkat jenazahnya jangan diangkat dulu hingga selesai orang yang masbuk daripada sembahyangnya, tetapi tiada mengapa mengangkatkan dia dahulu daripada selesai sembahyang. Nah, memang kalau yang nang masbuk tadi tuntung aja imamnya diangkat buahnya aja langsung jenazahnya, padahal masih ada lagi nang masbuk. Nah, mun kawa jangan sidin, cuma apabila diangkatnya pangai jenazah tadi padahal banyak lagi nang masbuk di belakang diangkat pulang sudah jenazahnya, nah maka sah aja sembahyangnya si nang masbuk. Jadi artinya kada mengapa. Cuma nang bagusnya jangan diangkat itu tadi. Dan lagi sunnah bahwa berdiri si imam yang menyembahyangkan ataupun orang nang sembahyang sorangan aja menyembahyangkan atau ini jadi imam, di mana berdirinya berbetulan dengan kepala si mayit jika ada mayitnya itu laki-laki. Nah, jadi bandak kita bila mayatnya laki-laki biasanya ditandai lawan apa aja? Sejadah lah. Nah, dia lawan sejadah biasanya diandaki di atas kepala si mayit. Nah, artinya ini kepala mayit. Nah, maka kita apabila itu mayitnya laki-laki, maka kita si imam bandaknya di berbetulan berpintangan lawan kepala si mayit. Dan berbetulan pada pinggang jikalau mayitnya itu babinian. Jika mayitnya perempuan atau hunsa membancir, nah maka kita di pinggang atau di tengah. Nah, berarti kita di tengah. Bila babinian di tengah, bila lakian di kepala. Jadi ingatan itu aja kepalanya. Pokoknya bila nyelelakian bawa kepala, nanti kita di kepala juga. Nah, itu tuh. Supaya nyaman mengingatan karena bingung ya Allah. Ya bila nyelakian ini di pinggang kah di kepala. Nah, jadi ingatan aja bila nyebawa kepala di kepala juga. Pang guru bahari madahi di sini ingatan kepalanya aja. Pokoknya bila nyebawa kepala di sini kepala juga. Benar kepalanya. Ya nang laki nih orangnya pangutan, laki ini orangnya pemberisit bener. Banyak malam kan bahari kita cibuk banyu nih, turun cibuk banyu ke sungai takutan aku jadi malam siang-siang aja nang bini kada kawa banyu kita habis. Nah ada kayak apa aja aku artinya pokoknya aku takutan masa nang bini nang turun pangutan bener, kamu munyakan nang bini nih aja nang bini mun ikam nih pangutan aja baik ditatak aja sudah ampun ikam tuh. Aja nang bini nih akhirnya apa nang esoknya nang bini nang laki tulak membanjur nih bulik membanjur hanya nang bini belum datang lagi di rumah bulihan haruan tadi ditataknya nang laki kepalanya nih digantungnya di atas lawang datang nang bini oh abahnya aja kepala apa nih bergantung di tengah lawang nih aja nang laki menyauti di dalam ya iya tuh kamu menyuruh tatak lihat. Ya nah bergantung tuh. Oh jangan bini bermata sekalinya aja.
Makanya Pak jangan kadap-kadap aja melihat bermata. Hanya aja dia jenong bini aku tahu soalnya ada matanya. Balik. Nah, kemudian lagi syarat sembahyang mayit itu seperti segala syaratnya sembahyang yang lain juga. Nah, apa-apa syaratnya tempatnya suci dan kita dalam keadaan suci juga. Artinya wudu ya tuh daripada hadas besar ataupun hadas kecil. Nah, jadi sama itu semuaan. Dan tiada disyaratkan sama menghadap kiblat ya juga. Dan tiada disyaratkan berjamaah. Nah, sebenarnya kada disyaratkan berjamaah. Pak. Dan lagi gugur fardu. Nah, dan lagi gugur fardunya sembahyang mayit itu dengan dikerjakan oleh seorang laki-laki. Kan fardu kifayah nih. Artinya wajib dalam keadaan bersama-sama. Nah, apabila ada sudah seekor laki-laki yang mengerjakan, maka lepaslah sudah kewajiban seluruhnya. Nah, orang kampung itu. Dan lagi jikalau anak sekalipun yang mengerjakannya yang mumayyiz serta ada di sana yang balik sekalipun. Nah, walaupun di situ ada orang yang balik, lalu anak-anak sudah mengerjakannya, asalkan anaknya nang mumayyiz. Tapi nang mumayyiz kau membedakan nang baik lawan nang buruk dan inya sudah bersunat, kan anak laki-lakinya tadi. Nah, maka lepas sudah kewajiban kita orang kampung itu untuk menyembahyangkannya. Seikong itu jadi menggugurkan kan fardu kifayahnya asal ada aja sudah mengerjakan, maka lepaslah sudah kewajiban kita. Dan jikalau tiada gugur fardunya dengan dikerjakan oleh seorang perempuan. Pokoknya tentang lelakian kededa, anak kededa juga di situ nih. Asunono ada anak kakinya kada hakun mengerjakan. Ini kan anaknya kada kau dipaksa ya, karena ini ada kewajiban inya. Nah, jadi kada kau kita memaksakan inya. Pokoknya kita suruh maukah nyom menyembahyangakan ya kan anak tadi, bila inya mau maka gugur. Tapi apabila inya kada mau maka nang lelakiannya beda, nah maka gugurlah juga kewajiban dikerjakan oleh perempuan. Boleh perempuan atau bancir. Dan jika ada di sana laki-laki yang balik atau ada di sana anak-anak yang menghendaki menyembahyangkan dia. Nah, adapun jika ada di sana anak-anak yang mumayyiz tetapi enggan dia daripada menyembahyangkan dia, maka gugurlah perempuan dengan dikerjakan oleh perempuan juga dan laki-laki. Nah, disyaratkan pula hendaklah ada sembahyang mayit itu kemudian daripada dimandikan sudah mayitnya dan atau ditayamumakan. Nah, maka jika alih memandikan atau mentayamumkan maka tiadalah disembahyangkan juga ia. Nah, jadi menyembahyangkan si mayit itu yaitu sesudah dimandikan. Sesudah dimandikan. Tetapi kada disyaratkan sesudah dikafankan. Walaupun asal dimandikan aja sudah, lalu hendak disembahyangkan. Dan demikian lagi disyaratkan pula pada menyembahyangkan si mayit itu, mayitnya hadir. Ada dua sembahyang mayit, ada sembahyang hadir lawan sembahyang gaib. Sembahyang hadir yang ada di hadapan kita, nang gaib jauh di sana. Kita kada kau mengulaki kayak di Jawa sana meninggal keluarga ataupun ada berita pokoknya presiden pokoknya meninggal di sana. Ada mungkin kita mendatangi ke sana, pendukungnya ada juga. Lalu hendak umpat nyembahyangkan, nah, maka boleh kita sembahyang gaib di sana. Nah, kemudian pada sembahyang mayit yang hadir bahwa jangan ada ia membelakangi
membelakangi si mayitnya. Nah, jikalau pada kuburnya sekalipun. Pada sempat tadi menyembahyangkan sudah dikubur orang, bolehkah kita menyembahyangkan? Boleh. Mayitnya sudah dikubur nih, kita terlambat datang, aman ya. Nah, terus kita datang melawat, sudah pulang dibawa ke kuburan, untuk orang mentalkinakan, lalu kita menyembahyangkan di atas kuburnya, itu boleh. Mana kita hendak membayangkan di atas kuburnya. Nah, apabila sembahyang hadir itu, kada boleh kita membelakangi si mayitnya. Di sini, hendak mayit, kada boleh kita di mukanya si mayit. Nah, itu syaratnya. Nah, kecuali nak kejadian kisah di Kalteng situ kawan ulun berkisah. Nah, apa tadi kisahnya? Si mayit tadi. Si Cina itu masuk Islam, membawai lon abahnya masuk Islam, ada dapat hidayah, ada mau abahnya. Anak bedanya mengislamakan lawan abahnya. Sealinya nampak meninggal abah tadi sebelum sempat ke Islam. Dan ini hendak benar mengislamakan abahnya, lalu datang pada kawan tadi gurunya. Kayak apa nih, abah ulun meninggal, memang dalam keadaan kafir, mati. Cuman ulun ini hendak benar juga diurus jenazahnya nang kayak orang Islam juga. Kayak orang Islam juga nih. Cuman sudah beres, mandi sudah di rumah sakit, mandi ulun minta lawan orang rumah sakit mengkapani, dikapani ulang sudah. Nah cuman ini menjadi masalah, ini menyembahyangkan, ulun hendak juga minta sembahyangkan, sedangkan kita tidak boleh menyembahyangkan orang kafir, memang bukan Islam. Jadi kawan ini ujar nang si Cina tadi itu, ulun ini sudah mendatangi ke guru-guru nang lain, kada ada yang mau menyembahyangkan, memang kada boleh. Datang pulang kawan-kawan tadi kayak apa nih, jadinya kawan berpikir pulang nih kayak apa caranya nih, amunnya aku tolak kasihan Cina nih timbulnya kumpul bobuling pulang ke agamanya nih kayak apa caranya, itu diakalinya ini aja kena pian bawa ke Masjid Agung kena lah, waktu orang hendak sembahyang juhur kena bawa banyak juga kena jenazah yang lain situ. Nah jadi kawannya kena baik kejadiannya nih dibawa lah ke situ. Cuman karena bila membawa itu jangan diangkat di muka. Kan mayat tadi disyaratkan harus di muka. Disuruhnya mandak di belakang. Ini kan sembahyang. Kan di masjid kayak di Al-Fatihah, zuhur, asar ada terus meninggal menyembahyangkan. Misalnya uja imam di depan kita ini ada 3 jenazah. Jenazah yang pertama Fulan bin Fulan dari kampung Ano. Jenazah kedua Fulan bin Fulan dari kampung Ano. Jadi yang itu tadi ampun orang ada di muka, disuruhnya mandak di belakang. Lalu orang membayangkan jenazahnya sembahyangkan di muka aja, di belakang dari kandak wae. Sewujudnya tuh, cuma daripada menyenangkan hati si Cina tadi. Cuma nih buat contoh orang sembahyang, protes guenya, abah ulun jadi di belakang, nang lain di muka. Untung jawaban kawan melipas. Nang lain itu orang Islam, ini tahu jalan. Abah ikam ini orang kafir, jadi paksa kami yang penunjuk jalan di muka. Dia tuh alasan. Orang kafir nggak ada tahu di jalan. Islam kan di muka tahu aja jalan, bisa aja dia menuju sorangan. Oh iya aja Cina gitu, betul aja. Barang aja kan, ya sudah dapat aja alasan. Nah, jadi kalau kita umat Islam, maka harus mayitnya diandak di muka. Boleh di belakang. Itu apabila hadir. Yang lainnya sembahyang gaib. Sembahyang gaib kita di sini jenazah yang kita sembahyangkan di Papua. Kalau kita menghadap ke arah balik ke sana tetap menghadapnya ke kiblat juga, ada yang membelakangi kiblat. Walin hadir lagi. Dan lagi wajib mendahulukan sembahyang mayit itu dan demikian lagi disyaratkan pula pada menyembahyangkan mayit yang hadir itu bahwa jangan membelakangi, dan jikalau pada kubur sekalipun, dan jangan jauh antara mayit dan yang menyembahyangkan itu lebih daripada 300 hasta. Nah, jarak kita lawan jenazah itu kada boleh lebih daripada 300 hasta. Sehasta kan ini nih antara ujung jari lawan siku ini sehasta, kada boleh jauhnya pada 300. Sehasta ini biasanya 3 hasta ini semeter lah kurang lebih. Berarti kurang lebih 100 meter. Nah, jangan lebih daripada 100 meter jarak si imamnya nih lawan anda mayitnya.
jaraknya mun wadah kita ada bertahan lagi pang bilang langsung di hadapan biasanya ya Allah. Cuman ini kalau wae pamannya nih mayitnya begagah jadi kedua nih pamannya jadi harus jauh-jauh aja. Nah, maka jaraknya kada boleh daripada 300 hasta kecuali di dalam masjid. Sama aja kita berimaman itu juga. Kalau berimaman itu 200 hasta jaraknya. Orang sembahyang kita jadi makmumnya. Jarak kita lawan si makmum itu, lawan si imam itu jaraknya 200 hasta. Orang yang pertama kali jadi makmumnya 200 hasta jaraknya. Kecuali di dalam masjid. Kalau di dalam masjid itu ada batasannya. Imam luas masjidnya punya sekar aman ya. Di jauh kita ujung sana sembahyang imamnya di sini boleh kita mengumpati. Asal itu di dalam masjid. Tapi kalau di luar masjid, di lapangan atau di jalan, maka itu jaraknya 300 hasta. Tapi kita ini jarang kejadian kayak ini. Kenapa jarang kejadian kayak ini? Asa kada nahap ya Allah bilangnya kada mendengar suara imam atau kada melihat lawan imamnya atau kada melihat lawan makmum terakhirnya. Jadi jaraknya jangan sampai melebihi daripada 300 hasta kecuali di dalam masjid itu ada batasan. Dan disyaratkan pulang sembahyang itu kemudian daripada mengkapan dia. Nah, tetapi makruh menyembahyangkan mayit dahulu daripada mengkapan dia. Nah, apabila mayitnya belum dikapan, makruh kita menyembahyangkan. Nah, ini yang bagusnya ada sesudah dikapan. Udah kita kada ada kejadian lagi nang ini. Yang belum dikapan timbul disembahyangkan enggak ada. Biasanya sudah tuntung beres, sudah mandi sudah, dikapan sudah, hanya disembahyangkan. Kalau kita terdapat kepulang ada di satu kampung timbul dikapan balum lagi disembahyangkannya sah aja sudah sembahyangnya. Cuman makruh. Dan lagi wajib mendahulukan sembahyang mayit atas menanam dia. Nah, ini wajib kita mendahulukan menyembahyangkan sebelum ditanam. Nah, kalau ditanam dulu hanya disembahyangkan kecuali tadi yang terlambat. Tapi orang sudah kita akan hanya, nah, maka itu boleh. Nantinya sah aja. Cuman wajib dulu mendahulukannya sebelum dikubur, sebelum ditanam. Nah, daripada menyembahyangkan. Nah, berdosalah sekalian mereka itu yang tahu akan dia nama berdosa sekampungan. Jadinya apabila ditanamnya dulu hanya sembahyangkannya, tetapi gugur fardunya, cuman fardunya gugur, cuman berdosa. Dengan menyembahyangkan di atas kuburnya dan sah sembahyang mayit itu di atas kubur daripada nabi dan sah sembahyang atas mayit yang di atas kubur yang lain daripada nabi dan sah sembahyang atas mayit yang gaib daripada negeri. Dan jikalau kurang daripada musafah qasar, kita boleh menyembahyangkan gaib walaupun kada sampai musafah kasar. Jarak sembahyang kasar berapa? 90 kilo. Ada yang menyebut 86 kilo. Ada yang menyebut 76 kilo. Ada lagi yang berpendapat 120 kilometer. Dan lagi disyaratkan keadaan mayit yang gaib itu pada pihak kiblat. Tidak disyaratkan si mayit gaib tadi di arah kiblat. Boleh aja deh kita di sini si mayit ada di Papua sana. Hanya saja harus bagi yang menyembahyangkan mayit yang gaib itu membelakangi, boleh aja membelakangi. Tetapi sah menyembahyangkan mayit yang sudah dikubur dan mayit yang gaib daripada negeri itu, melainkan yang ada daripada mereka yang fardu itu atas menyembahyangkan dia pada waktu matinya. Kita boleh menyembahyangkan mayit yang ada di kubur asalkan kita itu waktu meninggalnya orang yang dikubur itu tadi kita dapat beban kewajiban untuk menyembahyangkan. Artinya apa? Sama-sama kita hidupnya sejaman. Orang itu meninggal lalu kita ada kaum menghadiri jenazahnya di Jakarta. Jadi kan kita sejaman aja nih ini. Boleh. Kalau kita nih karena mendengar boleh sembahyang gaib, boleh pulang mendengar menyembahyang di atas kubur. Lalu ziarah ke kubur Datuk Lampayan, menyembahyangkan
sembahyang jenazah nah melanda tukang pelampaiannya kenapa? Karena setahu aku boleh menyembahyangkan mayit tersebut, kan boleh sembahyang gaib. Lalu menyembahyangkan maka itu kada boleh. Kenapa? Karena kita kada sejaman lawan sidin. Tapi bilanya kita sejaman, lawannya marina kita sejaman lawan kita waktu meninggalnya nah kita hidup dan kita dalam keadaan wajib atau ini andai karena kita hadir di situ. Kalau sidin di Jawa, kita di sini meninggal, lalu kita ada sembahyang di sini. Nah lalu kita ziarah ke sana di kuburnya, kalau pada sempat nyembahyangkan dan kita sejaman dengan sini maka boleh kita menyembahyangkan si mayit yang di dalam kubur itu. Asal kita dibebani waktu itu kewajiban waktu itu. Ataupun bagi bebinian tadi, ini dalam keadaan ada haid waktu itu, tapi kalau ini waktu haid, waktu meninggalnya itu, nah maka ini ada boleh juga kada sah juga sembahyangnya menyembahyangkan mayit. Jadi boleh kita menyembahyangkan orang yang ada sempat kita hadiri, asal kita hidup sejaman lawan si mayit itu tadi dan kita pada sempat menyembahyangkan atau pada sempat menghadiri jika orang yang menyembahyangkan lalu sudah dikubur ulang itu. Adapun orang yang ada ia kafir atau ia haid pada waktu matinya sejaman juga hidup tapi waktu itunya masih kafir namanya. Baru ke Islam lagi sudah balik artinya ada ke Islam. Nah maka kada boleh menyembahyangkan atau kada sah menyembahyangkan daripada si mayit yang sudah dikubur itu tadi. Dan demikian lagi orang yang gila yang sembuh daripada gilanya, lepas lagi arwah abahnya meninggal ini akan gila sudah meninggal lalu sudah lawas kemudian hanya ampih gilanya, makanya waktu meninggalnya itu kan karena ini gila makanya kada wajib ada dibebani apa-apa. Jadi orang gila itu ini hanya dibebani semasa yang belum gilanya. Umpamanya nih ada orang gila di umur 30 tahun, ini balik di umur 15 tahun. Nah, maka yang dimintai pertanggungjawaban hidupnya itu antara 15 tahun sampai ke 30 tahun itu. Adapun yang sisa gilanya itu tadinya dihukumkan seperti binatang. Terus seperti binatang artinya kada dibebani bukan orang nang akil balik, bukan orang akil, bukan orang nang punya akal. Atau lagi kanak-kanak, nah itu juga lagi kanak-kanak belum balik lagi meninggal abahnya, nah, lalu inya balik sudah berilmu, lalu anak nyembah akan dikubur tadi, nah maka itu ada sah juga sembahyangnya karena inya waktu itu masih kanak-kanak. Adapun nabi kita dan segala nabi-nabi yang lainnya maka tidak disembahyangkan mereka itu di atas kuburan mereka itu karena ditegakkan yang demikian. Nah, adapun nabi-nabi maka itu kita kada boleh menyembahyangkan. Kalau jarang ke kubur Rasulullah, anak sembahyang di atas kubur sembahyang jenazah di hadapan makamnya Rasulullah. Nah, maka itu kada disuruh untuk itu. Kemudian insyaallah kita sambung lagi masih masalah sembahyang jenazah. Dan karena masalah orang nang urutan orang yang jadi imam sembahyang jenazah dan masih lagi bersangkutan dengan masalah jenazah. Mungkin 2 kali pertemuan sembahyang jenazah. Habis itu insyaallah kita membaca masalah menguburkan jenazah, menatap jenazah.